Horas madihita sasudena damang dainang nani holongan. Salam. Salam sehat madihita sude. Pangulani Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton mauliate tusudehita naro marminggu di Sadarion. Di minggu naro raphita totong berbahasa Indonesia masuk pukul lalu wib. Dohot gelombang kedua berbahasa Batak masuk pukul 10 sadawib. Tuhata namandongan hita mauliate. Rima hita jongjong. Maredem hita Yesus saya ingani. Alai yang go au sian godang ni asin ni roham, sai bongotaku do bagasmu, marsomba dopak bagas ni habadiaon mi, maka biariho. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia natu mopalangi dohot tanoon, sai di parsarohon madamena tu tondi tabe. Amen. Jongjong dope hita, tapuji matuhata, maredem hita sian nomor saplonom otondiku bereng Yesus. Hundul mahamu. Rak mahita mandok tangiang panindangyo tai, rak mahita mandok. Ale amanami na di Banua Ginjang, na manopahami sian holong ni roham, na mangaramoti hami marhite-hite holong mi,
Jala napa tahun hami di bagasan holong ni roham, mardongan hasarepon ni roha, hupar hatopot hami do naso holongi hami, sian nasaroha, tondi pikiran dohot gogonami, jala dongani pedang huha holongi hami, songon pakaholongi ni Kristus di hami, nami andongolum di bagasan tondi nami, alai hutulak hami doi, mar hite-hite pangalahon nami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomo ni roham, ipe sesa manasa dosa nahula hami, urupi mahami paturehon pangalahon nami, jala di bagasan panogu-noguon ni tondim mahami, disude ulaon naneng ulaon nami tujoloanon, asa gabe patar di bagasan hami, doho di bagasan saluhut halak, hamuliaon ni panopayonmu, mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Hata si patogar tondi, unang ho mabiar, ayaudo donganmu, unang bihaton ho, ayaudo debatam, ahu margogoin ho, huhut mangurupi ho, huhut maniopi ho, marhite-hite siamun ni hati goraku. Rak madok mahita tangiang nani ajar rohoni Tuhata Yesus Kristus Tuhita, tangiang ale amanami rak mahita mandok. Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinorbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut ma lomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, sesa manasa dosa nami, songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, aihodo napuna harajaon, dohot hagogon, dohot hasangapon rodi saleleng ni lelengna. Amin. Majahama hitam marsialusalusan, ima hatani tuhata natar surat di pesalmen sia puluh sada ayat sada sahat rodi ayat 2, diuduti Mose di ayat sia sahat rodi ayat 10 onom, di ayat 10 onom non rak mahita majaha rim mahita jongjong. Manang ise na hundul di pangondingan ni natumimbuli, marborngindo ibana di linggom ni pargogo naso hatu dosan. Ai hodo ale Jehovah haporusakku, natumimbuli nunga di bahen ho partano batoanmu. Dan kagamon mangunay ho hinamato, kaladang kagamon begi masay monok udung-udung ni. Ai dohonon nado aka suru-suruanna taringo tuho, asa dijaga ho di aka dalanmu sudena. Say tangan-tangan o asila doho, asa ulang katupak tutugan. Bolusonmu do singa dohot hala, dege-degeonmu do singa dohot buaya. Ala na holong itu rohana diaw, jadi paluok maibana, pati pulok ku ibana, ala tinadanay luar. Jowon nama au, jadi alusaku ma ibana,
sai donganokku do ibana jupa hagogotan, paluauku do ibana jalan marmulia ibana bahenoku rapita majaha, sai pamahapokku do ibana sari matua, jala patari dahonokku tu ibana hatuawoku. Amin. Glory Patri Sangak Madiama. Rak mahita makatidakon hataha porsea otai songon na di hati dakon niaka halak na porsea di luat portibion rak makdo mahita. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangi doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, jala di tanom, dungi mulak mangulu diari patuluhon, na manae tu surgo, lahu undul di siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot, daging ni halak nong mate, doho dihanguluan nasora suda. Amin. Hundul mahamu. Epistel songon patujolo ni jamitata di mingguta sadarion, imana tarsurat di Rom 10 ayat 8 B sahat rodi ayat 10 tolu songonon mahatan itu hatta tapahiyut-hiyut ma di bagasan rohata. Ondo tahe didok talpedo di ho hatai di bagasan pamanganmu doho di bagasan rohamdo. Ido hata haporseaoni nahubarita hon hami. Ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi. Huhu di haporseai roham naung di pahehe debata ibana sian aka namate. Ai rohaido porsea asa tuhati goran pamanganido makatidakon asa tuhaluaon. Ai didok suratido, daksi pailaon nasa na porsea di ibana. Aidang adong imbarni Jahudi manang Junani. Aisada do Tuhan ni saluhutna. Naung marbasa-basahon sian hamoraonna tu saluhut akka nama jou ibana. Ai malua do ganup namanjou goarni Tuhani. Ima sahatna martua ma akan naum bege hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapasat ma piliata.
Hatan itu hatan atar surat di Psalmen 50 ayat 14 do Psalmen 4 ayat 6. Pelehon ma tu debata hamuliateon jala gararima aka baga-bagami tunatu mimbul. Pelehon hamuma pelean hati goran jala marhaposan tu Jehovah ma hamu borhat mahamu. Tapuji matu hatas yang nomor 247 hupasahat matu Yesus. Rima ita jongjong, mare de masai pasu-pasu. Tabige mati ting niu huriata. Salom marita saluna. Tapatakas majo tikting manang buah-buah
di Minggutta di Bagasan Sadarion, ima di Minggutta Sadarion, Mingguna Parjulu, masa len di Nalaho Manomonomu di hari Paskah. Minggu Sadarion 6 Maret 2022, songon nauk tapasaha peliata di nganat tabe, songon inang peliat tujulu, ima tuha perluan dan akasni huriata. Di Minggu Sadarion, di Patupado angka sidi secara khusus tu yanakon ni huriata ima saudari Yohana Milawati. Ima namar perdumuan di sakap ni rohana sida dinanaeng pajong joko rumah tangga dohot yanakon ni huriata Deni Perdana Tarigan. Ima yanakon ni amata keluarga D Tarigan SE Doktoranda N Borusagala sian sektor Kampung Angkrung. Di Minggu Sadarion di Patupado kelas katekisasi sidi secara Zoom pukul 10.04 WIB. Di hari Kamis 10 Maret 2022 di Patupa Pertangyangan PMI masuk pukul 10.07 WIB. Songoninang diuduti Pertangyangan P2MI masuk pukul 10 sia WIB. Di hari Jumat 10 Maret 2022, sermon LS CLS dohot majelis di Patupa secara Zoom masuk pukul 10 WIB. Di hari Sabtu 12 Maret 2022, kelas katekisasi sidi diadakan secara Zoom masuk pukul 10 WIB. Jala diuduti muse Pertangyangan P3MI di Patupa masuk pukul 10 sia WIB. Akaruas ni huriata nama ulang tahun perkawinan periode tanggal 6 saha 12 Maret 2022 on adong bahatna sada keluarga. Songoninang akaruas ni huriata nama ulang tahun hari hatu tubuh adong bahatna 14 halak. Hata nitu hata nagabe silua lasni roha. Dia ke keluarga dohot ruas ni huria nama ulang tahun. Didok di Pesalme 67 ayat 8. Aihodo majadi pangurupiot diahu. Jala tarbaenahu marolopolup dilinggom niaka habongmu. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton selama ulang tahun. Gajang ma umur muna, hipas jalagok las niroha maha mutoktong, Tuhata Yesus Kristus ma nama masu-masu amu. Iktingakan nama ragam. Di hari Sabtu 16 April 2022, direncanahon panitia Paskado Patupahon donor darah. Yakat ruas nihuria nanaing madohoti donor darah. Bu Ima mendaftar tu panitia Paskah seksi sosial. Ima tu inang Asina Marbun SE. Manang tu sekretariat gereja. Mardomu tu donor darahon dipangido ima umur 10 sia saha tu 50 sia tahun. Jala di Patupa donoron mologok bui peserta 20 halak minimal. Himbauan COVID-19 GMI Kasih Karunia kepada seluruh jemaat. Alani situasi COVID-19, toktong hita dihimbau, asa tok kita madalaton 3M dohot 2M, jala molonunga dong aplikasi peduli lindungi, buido skenota di julu, adorakso masuk kita tu parminggota. Jala mardomu untuk
kebutuhan aka kesehatan soal nang obat-obatan. Adong do tim kesehatan di Huriata ke ruas di Huriata dokter naradi rohana sida. So nang aka na bekerja di bidang farmasi. Molo adong na membutuhkan boleh ma dihubungi tu gereja. Nama ragam musai di damang dainang nama dohoti parmingguon di Bagasta Ganup boleh ma di pasahat di akapilian songoninang persepuluhan ditransfer melalui rekening ni bendahara ni Huriata. Nama ragam taringot tu renovasi damang dainang obar tu laun renovasi ni Huriata natoktong dope panitia mangido perhatian tuhita saluhutna dinalaho mangurupi manang pasadaho gugu hita dina mangulahon renovasion yak karuas nalaho pasahaton aka bantuan boido secara langsung tu panitia renovasi manang melalui rekening ni bendahara. Kegiatan pasca tahun 2022 damang dainang adong do dibayar di buletitai alai sada songon nanaing sipatak kason ima rencana kunjungan sosial tu jemaat dipangido panitia do Huriata molo tungadong damang dainang na subuhi dohot beribadah di Paskah tahun on ala niaka kesehatan manang lanjut usia bui ma didaftarhon manang dipangidohon asa di periode Paskah tanggal 10 sada saat 14 April malam pasion radedo naposon itu hatta do pangula di Huria laho patupahon kebaktian Paskah di Jabuta masing-masing Uhud molo dipangido patupahon ulaun nabadia. Omba sada program Paskah di tahun on diaka amanami inanami na lanjut usia boi ma didaftarhon asa boi didalaton panitia. Songonima saha nitikting di Huriata di Bagasa Sadarion saya giak ma di pargugu itu hatta hita dinalaho melayani terlumo dia ke pangula nang dia ke hahi pasot tabi dinalaho pasada horroa hita martangiang jumolo hita marede sian ede nomor 137 ayat sadaro di 2 holong ni rohaki.
tapa sada rohata, tapa uduk marohata, martang yang mahita. Ale amanami Tuhan debata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang. Di bagasan pos niroha dohot hapor seaon, di hapor siai hami, di tonga-tonga nami doho Tuhan marhite-hite todim, apala di tikion. Tuhan dinarohami, ya tonga-tonga ni ruas ni huriam, di ingananon. Tongoni nang dina mangalopi tangan hami, dohot ruas ni huriam, nama dohoti di bagas nasida di tikion. Parjolo ma Tuhan, upasahat kami hamauleteon ni rohanami tuho. Dina diudutanmu dope ngolu di hami, bui Tuhan marsadani roha hami mamuji pasangapon ho di bagasan tikion. Tuhan dipakilalaho rohanami do, anggo alani gogo, dohot hadirion nami, naso talup pami Tuhan, ro marsoba tujulum. Alayala huboto hami asi dohot tolong ni roham, dinaung jinoung hami ale Tuhan, gabe akay anakonmu, Roma hami ditikion marsoba tujulum, pasahaton ngulu nami, pasahaton daging dohot to dinami tuho ale Tuhan, dinarohami, madok mauliate dohot mamujiho, marhite aka erde nami, marhite tangiang nami, soni matahe ale Tuhan, marhite hadirion nami naro tujulom di tikion. Asi maroham ale Tuhan, jakkon mahami, jalo mahami saluhu na, dina pasahaton hamaletion ni rohanami tuho. Otik, gugu, dohot nabui upasahat kami tujulom ale Tuhan, say jalo may asi maroham. Namarlaw dosa duhami saluhu na Tuhan marhagaleon. Jumolosesa dosa pangalosyon nami Tuhan. Patau mahami gabi akay anakonmu. Si jalo tohap hanguluan na nilehonmu marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Di parmingguan nami di bagasan sadarion ali Tuhan. Dinaung marpungu hami rabdo ruas ni huriam di ingananon. So nang ruas ni huriam di bagas nasi dabe. Nang diakka ruas ni huriam na soapa labui maddoho tipe Tuhan. Buanon nami matujulum. Laho mangido asi doho tolong ni roham di hami ali Tuhan. Pangido hami tuho ali Tuhan. Urupi pargugui mahami saluhu na ruas ni huriamon. Pangido hami Tuhan pasu-pasum disudi akay anakon nami namet-met na magudang. Yanakon nami narap di julo nami so ninang akay anakon nami na diak kaluat na asing. Na diak kaparksikolaan na so ninang diak kaparkarejuan na Tuhan. Upasahat kami na sida tuho ramoti mali Tuhan jala pasu-pasu. Songoni manang ali Tuhan dihami saluhu na ama dohot ina. Diak ka natoras, diak ka keluarga. Natoktong ali Tuhan mangido asin roham. Asa urupi pasu-pasu hami diak ka ulaon nami be. Gabi marhite-hite ulaon nami Tuhan. Lehonomu dihami pasu-pasu. Nagabiguk pakyon nami, dingulu nami siganu pari. So kung manang ali Tuhan, diaman nami na nami akan naung lanjut usia. Nabuiro ditikyon, so ninang akan na dibagas nabi. Tuhan mauliate dilehon hopad gajang ni umur. Mangido hami Tuhan, toktong malehon hahipasod dinasida. So kung ninang torang ni pikiran, sa toktong diari-ari ni ngulu nasida, marhapuru satuho. Jala tugu-tuguon munasida saharo di ujung ningolu na ale Tuhan.
Ale Tuhan di bata para siroha, di boto huriam do piga-piga siat tonga-tonga ni huriamon na di bagasan parsahiton. Ama nami, ina nami, nangaka keluarga na di bagasan parsahiton. Tuhan di bata para siroha, debasian nasida marsahit, ala ni pakorhon ni pandemi COVID-10 sia ale Tuhan. Asi maroham Tuhan, dina ganggu rohana sida, dina toktong marhabiaran nasida ala disahiti, lehon ma Tuhan gugu, lehon hai pason marhiti akka ubat, nang si panganon na pinangan nasida Tuhan, asa marhiti tumibu nasida malua sian parsahitoni, Tuhan depata para siroha, patuduhon ma wasom di tonga-tonga nami ganup, asa molo masa pe pandemi sinuaingon ali Tuhan, unang mabiar behami, unang tahuton hami, alai marpos niroha mahami toktong pasahaton ngulu nami tuho. Aido didok hatam Tuhan, asa unang biahaton hami, asa unang mabiar hami di ngulu namion, pos maroha nami ho toktong dongan nami. Ale Tuhan debata para siroha, diakka keluarga ruas ni huriamon, namanagam ihagabeo di tonga-tonga ni keluarga, toktong do mangido mangilik kami tuho Tuhan, pasu-pasu masaluhut keluarga, namanagam ihagabeo di tonga-tonga ni rumah tangga nabi. Songonina ngali Tuhan, biak kaya anakon nami naung tang umurna, dinasihol rohanami dapotar rokap nasida, ipe Tuhan pangidon nami tujulum, patuduhon akka sirokap nitodi dinasida. Mauliate ma Tuhan, dinarohami manopoto ditikion, marpangiduan hami, saya si maroham Tuhan, tatap mahami saluhut na ruas ni huriamon. Soni manangali Tuhan, akka ulaw di tonga-tonga ni huriamon, mangido mangilik kami Tuhan, parbisui pargugui, naposom uluan nami, padita nami, songoninang asisten pendeta, songoninang akka majelis, songoninang LS, CLS, tarlumuwi ma Tuhan, tu panitia renovasi, ditikyon, dinamardalan ulaun renovasi di huriam, asi maroham Tuhan, tatap hami, saluhut na ruas ni huriamon, di ulaun na pinotupan ni huriam, pargugui hami, pasu-pasu Tuhan, asa guk, bui terpatupahami, obar tu asini roham, bui denggan mardalan Tuhan, tarlumobi ma Tuhan, dina perlu dana pakyon ni panitia, pakyon ni huriam, pasu-pasu mahami saluhutna, patuduhod dalan, dinalaho marsada ni roha hami, pasidukon ulaw ni doho denggan ali Tuhan, obar tu akatiki nabe. Mauliate mali Tuhan di pasar wa nami tuho, nang bangso doho negara namion buanon nami tujulum, asa padau Tuhan sianak kahagut turon, padau Tuhan sianak parbulat-bulatan, lehon Tuhan bisuk dohot gugu di pamareta nami, dinalaho patupahon akan adumenggan dope di tonga-tonga ni negara namion. Ale Tuhan debata para siroha, dinahurang malo hami mangido sianho, tatap mahami ganup marsada-sada, tatap mahami keluarga demi keluarga, urupi pargugui, pasu-pasu mahami saluhutna. Ale Tuhan debata para siniroha, huriam gereja metodis Indonesia na adong di wilayah sada,
wilayah 2 songoninang wilayah pengembangan. Saluhu natahe huriam nadong diliak portibion. Pasu-pasu ma akka uluan songoninang akka pangula. Asa marhite huriam lam martabba-tabba. Na laho mamuji-muji pasangapon ho dilihat portibion. Tuhan debata para siroha, di bagasan sadarion, patupaon ni huriam dinalaho, angkat sidi sada sian yanakonmu di tonga-tonga ni huriam. Tuhan mangidu hami, asa toktong matuhan, usehot pasu-pasum tu yanakon nami, asalam margugu ibana dinalaho mangihuton. Tuhan para sirohan atoktong manugu-nugu ibana. So ninang disakap ni keluarga nanaing patupahon akka ulaun na mangihu pe Tuhan. Homa toktong napatiurhon napatuluson sasude sakap ni rohana sida. Tuhan debata para siroha. Marhite-hite punguan namion mangaradi rohan nami laho tumangion hatam. Naposom na laho pasahaton hatami. Nang hami pesaluhu na li Tuhan. Sodangi rohan nami asa tarjakon hami hatami. Gabe huang uluhok kami mai di bagasan ngulu nami si ganupari. On mali Tuhan tangiang ele-ele nami tuho. Pasu-pasu mahami saluhu na. Di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami, jalului tangyang namion. Amin. Taparade marohanta, laho tumangihon, jamita, na pinasahat inaposona marhite ede sian nomor 270 ayat sada rodi tulu. Rim mahita jongjong. Martang yang maita. Urupi mahami marhite
Todim todi purbadai ale Tuhan. Lahu mangatusi hatam di tikion na pinasahat ni naposom. Ubuka kami rohanang pikiran nami nang sipareon nami. Tinggil manyan hami membeki hatami. Jala ringgas mahami mangulaosa. Urasi perpisuhi mana posomon. Pasahat ma si pasahatommu. Tu saluhut hami ditikyon. Marhite pamangan ni namposomon. Asimaruham dihami ale Tuhan Jehovah. Tangihom matangihom nami. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom. Horas madihita saluna. Huria ni Tuhatta nani haholongan di bagasan Kristus Yesus. Ia hata ni dipata nagabe jamita dihita di minggu sadarion. Ima tarsurat do di barita nauli na sinurat ni si Lukas pidu 4 ayat sada rodi ayat 10 tolu. Sahalinai ulaku kami surat ni Injil Lukas pidu 4 ayat sada rodi ayat 10 tolu. Langsung sahami ma di bagasan warni Tuhatta Yesus Kristus. Gokto di perbadia ma Yesus mulak sian air Jordan. Gabe dilihat toto di ibana di halongonan. 40 hari lelengna diujuni siboli sibana. Sadok dan mangan ibana manipat akari. Jadi dung marujui malema dihilala. Gabe didok sibolisima tu ibana. Anggona tutuho anak ni dibata. Dokon ma batuon gabe roti. Dia lu si Yesus ma ibana. Tarsurat do. Apalah holan si panganon hangoluan ni jolma. Nasa hata ni dibatado. Dungi ditokihon ma ibana tu na misat. Dibatuduhon ma tu ibana sude harajaon na ditanon di bagasan sakiluk mata. Laos didok sibolis ma tu ibana. Tuhoma lehonokku sesude naon gonggomamu rudi hasangapon na ai tuau di pasahati jalahuleoni tu silomo ni ruhakku dihomai saluhut anggo olo ho marsobat wow. Jadi dia lu si Yesus maibana tarsurat do Tuhan debatam do sobom sasada ibana do sioluan gabe ditugod do ibana tu Jerusalem di pajongjong ma ibana tu palas-palas ni bagas jor laos di dokma tu ibana. Anggo anak ni depataho debuhom madirim sianon tutor
Aina tersurat dohonon na do akka suru-suruan na taringot tuho asa iramuti ho. Jadi tangan-tanganon na sida doho asa unang tertuk-tuk pakmu tu batu. Alai dia si Yesus ibana muse. Didok dan jadi ujunamu Tuhan debatang. Jadi dong di paujung simbolis sudah pengujunan nih. Ditadikum ma ibana pai maro tikina muse. Ido sahana. Damang dainang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk jamita di hita, manang topik ni jamita ima mangasahon gugu ni Tuhan. Hurian itu hatta molo tapai hui donak kaning hata di tahun. Nama dok gokto di purbadia Yesus. Mulak sian air Jordan bahwa memang ada orang seperikopon nunga dididihon si Johannes Pedidiban di air Jordani alai tapa usar-usar ma di bagasar watta jo tasukum majo di bagasar watta tarimang-rimangi majo ima taringot tu hatani di patah di ayat sedo. Gabe dilihat to di ibana di halongunan. Aduh lapatan niu damang daina. Molo di bagasan lai terjemahan bahasa Indonesia dok kosongonon. Roh Kudus membawa Yesus ke padang gurun. Dibuat tuh di purbadia do Yesus tuh halongonani. Jaidang simbolis. Nama buat Yesus tuh halongonani. Ala itu di purbadia do ninna. Tahu duti muse. Di halongonani ulah do 40 hari dan mangan Yesus. Jalaboy do honon dang minum. Alamolo di halongonan. Bangunak si panganon, sino pedangarong isi. Ido na tabuto. Jadi suku-suku madihita tung ahado sebenarnya to di purbadia membuat Yesus tu halongonani. Jadi mulo tarimangi tajaha jala tatusi meiti hatani tuhanon adong du HP lapatan nyon. Asabuido Yesus tinalaho mempersiapkan dirina nuaingon minggu masalen pertama di tate. Asabuido dipersiapkan Yesus dirina tinalaho manean siti anon nai. Ay borat do si tianon nai damang dainang. Seolah mengatakan bahwa Yesus mau dipersiapkan untuk rencana yang besar, penderitaan yang besar. Dan dia harus melalui proses ini.
lewat berpuasa 40 hari di padang gurun. Proses yang dilewati oleh Yesus dijalaninya. Amang inang nan yaolongan di bagasan Kristus Yesus. Di halungunani Roma Sibulus di ujuni maibana, ucatak di son tulu poin. Nalaho sila marang uta di perikop. Di ujuni Sibulus do ima Yesus di halungunani. Na berjulu amang inang marhite si panganon perdagingon. Rikok dohita si panganon perdagingon. Rikok tate. Jadi tung namalo do si bulison melihat time waktu yang tepat. Dia do celah. Engai butuh ibana. Yesus dang mangat dang minum malema ibana. Roma Sibulison mengujuni ibana. Marhite na perjolo ima si panganon perdagingon. Yesus, saya mau terangkan bahwa Yesus dari segi kemanusiaannya ini, nanti baru dari segi keilahiannya. Proses kelahiran Yesus sama seperti manusia adanya. Dari segi kemanusiaannya, memang jelas do male do ibana kan. Dalam arhiteima Roma Sibulisi mengujuni ibana. Anggona tutuho anak di bata dokom mabatun gawe roti ninna. Amang inang tahari koti do si panganon partodion. Alai dakolan si panganon partodion ni adong do na paling penting, adong do na paling narikot na asing nai. Songon alus ni Jesus tu sibolis na mengujuni ban. Di ayat oba ido kontar surat do ninna. Apalah holan sipanganon hangoluan julma nasa hatani depatado. Amang inang nan yaolongan di bagasan Kristus Yesus. Hal ini mengajarkan kepada kita bahwa hidup ini bukan hidup untuk makan. Manusia hidup bukan dari roti saja. Mengajarkan bahwa manusia hidup karena kebaikan Allah yang memelihara dan memenuhi kebutuhan kita. Tukpe rikok dunian si panganon perdaginguni. Alai dang apala pulai na paling rikot damang dena. Nah menarik di son di ayat opaton alus ni Yesus disibulis sadahata tarsurat do. Satu kalimat ada tertulis. Ini menandakan bahwa Yesus mengandalkan firman Allah. Yesus mengandalkan firman Bapanya. Dari segi kemanusiaan, kalau tidak kuat moloholan tapang sahut do gugutta dabudo hita amang ina. Di pangucuran di sibuliso. Pulang male hita kan. Male Yesus.
Alay takay tumay tu topik ni jamiton mangasahon gogo ni Tuhan. Ay Jesus pe mangasahon hata ni debatado hape. Ikod donyan hita pe sunguni amang inang. Molo dang tuk gugutta mangalo. Dang tuk gugutta mangadopi akka namasa di pergulmiton ni ngudut taon. Napaduahon di ayat 5 dunggagal si polisi mangujuni na parjolo na paduahon pistardo si bolison diujuni ibana do Jesus marhite kekayaan harajaun arta. Adok kita na bagi jamiton na sorikot di arta di hamuraw nang ulo hita puguskan hidup alay marhitei diujuni si bulis ma Jesus dipatului bana ma sudeha rajaun di tanon. Sudah hasangapun jalai dok matu Tuhan Yesus. Tuho mahu pasahat salut naon. Dengan catatan anggo olo ho marsoba tuau ninna. Amang inang na babege hatan itu anon. Unang tagays hapur siauta alani arta ni purtibion. Unang taului sawon si bolis na mangujuni Jesus na paduahonon. Di ayat 8 tong manidok Jesus tarsurak do. Ini yang sangat menarik. Yesus sendiri mengandalkan firman Tuhan. Didok tarsurak do ninna Jesus. Ahamai ay holan debatado si sobbao. Tangadong nasi. Unang tasoba manginang akan nasi. Olas sada do debata. Sito pahita. Sito palangi do tanon. Ido si sobota. Ay marhitesan ibana de sude. Ngulutta pasu-pasu na mauliutus akadia segala macam. Haroroni akan nadenggan nauli. Siya debatadoi. Jalai ko debatado si sobota. Takait tumay tu tema mangasahon gugo ni Tuhan Jesus pe didok do hape tarsurak do ninna di pangasahon ibana do hatani bapana amana ima debatatai mangadopi mangalo musuh ima sibolis na mangujuni ibana Tuhan debatado so baumu sasada ibana do siolom ninna Jesus mandok tu si bolisi gagal masih bolis napaduahon napatuluhon di ayat sia urok nakaning tulu kan napatuluhon nuaing taringok tu jabatan dohot kehormatan ay buat sibulis do ibana tu Jerusalem di pajongjong do ibana tu palas-palas ni bagas ni juru jalai do sibulis do juni sibulis do Jesus anggo anak ni debataho dagu homma dirim sianon tutor tangat-tanganon na sida do ho ninna asa unang tertutup patma tu batu ninna
melambangkan cobaan dari sudut jabatan kehormatan. Hajal mado hita manginang, perlu do hita jabatan, naik pangkat, perlu do hita dihormati. Alai dadai, gabi membuat kita madabu, tu pangujunan di sibulis. Marsiajar sian jison hita amanginang, di patuluhon alus ni Yesus sama di dok ninda musema. Jadi memang setiap alus ni Yesus mangalo si polisi saya mangasahon hatai do ibana, saya mangasahon natar surat itu ibana, saya mangasahon hata ni depatai do ibana, tuk pe ibana anak ni depata. Tapi kita ini bicara tentang kemanusiaan Yesus. Yesus pernah menangis, Yesus pernah menderita, Yesus pernah terluka, sama seperti kita. Diduk Yesus diduk dan jadi ujunam Tuhan depatam ninna. Jadi amanginang kita tidak kompromi dengan godaan. Jangan kompromi dengan godaan. Di sekeliling kita beragam macam. Alai maniru keteladanan Yesus mahita di son mangasahun hata ni debatado ibana. Mangasahon gugu ni Tuhanido hita amang ina, dan mangasahon akan asing di mulut tahun. Dalam hidup ini setiap penderitaan, setiap persoalan yang kita hadapi, janganlah kita mengandalkan kekuatan kita, mengandalkan kekuatan yang lain, tetapi mengandalkan kuat kuasa Tuhan, sehingga kita bisa menghadapi itu, kuat menghadapi itu, dan lepas dari itu. Songon natar suraton nani hadapi Yesus. Gabesi tirod dood di hita amang inang. Sebuah teladan yang baik dari Yesus untuk kita. Taringok tu minggu sadarion, ima minggu pertama masalen di hita. Secara pengajaran doktrin di hak Kristen non adong do istilah di hita puasa manginan. Jala terkait di perikopope ibaturu Yesus. Puasa siadia, puasa untuk hal-hal kedagingan, puasa untuk hal-hal yang membuat kita tidak bangkit dan tidak bertumbuh di dalam Tuhan. Puasa untuk tidak makan, supaya kita tahu arti lapar. Puasa menjaga bicara kita. Asata boto makatai akka nadinggan. Puasa untuk apa lagi? Puasa untuk menahan hal-hal kedagingan. Damang dainang na dihaluhan di pagkasan Kristus Yesus. Di ayat perpudi ayat 10 tulu. Talu do sibuliskan. Amin. Jelas didokon, jadi dung di paujung si polisi sudah pengujunan nai.
pangujunan ni ditadikon maibana rak tajahajo pai maro tikina muse pai maro tikina muse. Jadi mundur do sibolisi memang molo tapang osahon guguna setuani monang do hita talu do sibolisi alai amanginang kupabotohon merhite hatani Tuhanon dak kolak ni mundur sibolis itipon na do pai mawon na do petikina denggan tumpe di tadi ko sibolis ibana alai adong hatana mangihut pai maroti kina muse di bagasan bahasa Indonesia dokon menunggu waktu yang baik molo terjemahan bahasa Inggris sampai waktu yang tepat ibu tohamu do waktu yang tepat sadi hari tapai hutihut majahatan itu anon dijabun non pai maroti kina muse yang baik dan tepat ima marhite pangujunan di sibolis marhite si Judas dang margogo sibolis ala gugudu Yesus jadi di tipi mana do kesempatan yang baik dia do sebenarnya 12 sisian Yesus tercatat mai sadama yang paling lemah kerohaniannya yaitu Judas Iskariot. Sianima pitu masuk ni sibolis. Mulut aja manung musik. Oh ido to hete amang. Ido. Ay marara do si malolong ni si Judas mamereng hebeng. Jalasanima pitu ni sibolis masuk. Ay galedo partodion ni si Judas. Jadi unang gale partodiota amangina. Gugu mahita di Tuhani, tapangasahom magugu ni Tuhani, tapangasahom mahatani Tuhani di nguluta. Asa unang adong pitu masuk ni sibolis mengucuni hita gabi mapaik kita madam gale partodiota. Amin. Di penutup ni jami tao namanginang nanya olongan di bagasan Kristus Yesus. Salilik kita mangulu HP tahe. Say adong do akka pamujunan. Pencobaan itu selalu ada kapan dan di mana saja. Baik dari pihak internal maupun dari pihak eksternal. Sian hadangi ngotak isap-isap ni dagikta manang sian akka dongan nahumaliat kita jay komanak dohita tabagu kudu martangiang mangasahon gugu ni siat Tuhani marhitete maon ima mangasahon gugu ni Tuhan asa margugu hita amangina songon Yesus nabaduahon. Di saat pencobaan itu datang, sesungguhnya kita tidak berkuasa menahannya. Molo tapangasahon guguta, saping. Oleh karena itulah, alanima manginang, tahariku tigugu nasihat Tuhani, na mangaramuti hita, menghadapi akka pamucunan ni. Asabui hita talu maralohon sibolis asabui hita monang madalani permulutta molotung di bagasan
hacit, arsak, parsahito. Adong gogo ni Tuhani mangaramo tihita, ido tapangasahon dingulutta amangina. Songon Yesus ditiki diujuni sibuli sibana, ay holan mangasahon hatani debata amanaido ibana, ubanna boy ibana monang, taluma sibulisi, taluma musutay. Sayang dia mamarhiti hatani Tuhano, memasuki masa lendi hita, boy hita marsiajar sian hatani debataon. Berpuasa memerdekakan diri secara total di hadapan Allah dengan meminta pertolongan Tuhan agar melayakkan kita dan memampukan kita. Berpuasa dengan cara berpantang makanan dan menahan diri dari berbagai-bagai sifat kedagingan. Adong do didokon si Paulus songonon marguru tuto di mahamu marparange unang pasaut hamu hisap nidagi. Gugu mahita holan mangasahon hatani debata manang gugu nasihat Tuhan itu. Boy tadu musutta, boy monak kita. Gudang do musutta unamanginang. Tapa husur bema di bagasar rohatta akka dia do kamu sutay intina nabui mabaik kita gali partotion nang perdaging utak alai marhite mangasahon gugu na setuhani margugu mahita manginang mangadopi akka namasa di nguluk taon jasi maruhani tuhatta say dipargugoi mahita mangulaw hatan ituhanon amen martangyang mahita. Debata amanami Tuhan Yesus Kristus nahu sobahami hodo Tuhan nahu pangasaho kami di ngulu nami dia kasaluhut namasa di pergulumiton di ngulu nami macai ragam akan namasa ale Tuhan nama bain gabe gali pertudyun nami nang perdagingon nami pe alai marhiti hatamu mengajari hami asa molo ditiki sinamasa songoni hami upang asaw kami maguhuna siya koy hata ni debatado si pangasaw kami mangadubi mangaloi ali Tuhan songon nabinain ni Jesus marhiti hatamu urupi mahami ali Tuhan mangulahon hatamu asa gabi si siyam mihami natamahami di jolom jala tamahami majalo pasu-pasu nalaho si pasatong mudupe dingul nami ganuk marsada-sada tangihom matang yang nami marhiti anak Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dinalau patupahon angkat sidihita tapuji matuhata ima ende sian nomor 250 sada.
didampingi di depan ini, yaitu anak kita Yohana Milawati, oleh orang tuanya atau wali. Terima kasih sudah hadir di depan. Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, gereja itu adalah milik Tuhan yang akan terus dipelihara hingga akhir zaman, yaitu untuk menyelenggarakan ibadah dan pemberitaan firman-Nya serta hukum gereja, memelihara persekutuan yang baik dan yang indah, pemuritan kekristenan, membangun iman orang-orang, serta pertobatan dunia ini. Di dalam segala tempat, sekalian manusia berdiri dengan kebutuhan akan kekayaan anugerah yang dibagikan oleh gereja itu sendiri. Maka kepada Saudari Yohana Milawati, saudari yang telah berdiri di sini, ialah orang yang sudah menerima baptisan kudus. Dia datang memohon izin untuk memasuki persekutuan dalam jemaat ini. Sekarang dengan takut akan Tuhan, kita menanyakan kepadanya sesuai dengan iman dan tujuannya, sehingga kita dapat mengetahui bahwa dia layak diterima masuk ke dalam persekutuan ini. Saudari Yohana Milawati yang terkasih dalam Tuhan, saudari datang untuk mencari persekutuan dengan jemaat. Kami sangat bergembira karena saudari bermaksud untuk turut serta mengambil bagian dalam hak, tugas, serta tanggung jawab keanggotaan di dalam gereja ini. Sebelum saudari diterima dengan resmi, saudari harus memperbarui sumpahmu, mengaku iman, serta menyatakan tujuan dengan menjawab pertanyaan-pertanyaan ini. Apakah saudari mau di hadapan Allah dan sidang jemaat ini dengan hikmat memperbarui janji dan sumpah yang telah diperbuat pada waktu kamu dibaptiskan? Saya mau, Tuhan kiranya menolong saya. Apakah saudari mengakui Yesus Kristus adalah Juru Selamat dan Tuhanmu? Saya mengakui, Tuhan kiranya menolong saya. Apakah saudari menerima dan mengakui iman Kristen seperti yang tertulis dalam kitab Injil Tuhan kita Yesus Kristus? Saya menerima dan mengakui, Tuhan kiranya menolong saya. Maukah saudari tetap setia kepada Gereja Metodis Indonesia ini serta membantunya dengan kehadiranmu selalu, dengan doamu, dengan persembahan dan dengan pelayananmu? Saya mau, Tuhan kiranya menolong saya. Dengan demikian, nyatakanlah dengan pengakuan imanmu. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan aku percaya kepada persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Nyatakan juga dengan ajaran Yesus
doa yang diajarkannya. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-mu di bumi dan di surga, seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Terima kasih. Yohana Milawati, kata nasihat firman Tuhan untukmu, janganlah menahan kebaikan daripada orang-orang yang berhak menerimanya, padahal engkau mampu melakukannya. Dari Amsal 3 ayat 27. Yohana Milawati, semoga Tuhan melindungi engkau dengan anugerahnya yang surgawi dan dengan rohnya meneguhkan engkau di dalam iman dan persekutuan dari pengikut-pengikut yang setia dari Yesus Kristus. Amin. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa kami yang di surga, kami datang ke hadirat-Mu, memohon berkat dan anugerah-Mu ke atas saudari kami yang telah mengaku imannya di hadapan-Mu. Berikan pertolongan Roh Kudus-Mu untuk hadir menunjukkan jalan yang benar apabila ia jatuh ke dalam kesalahan dan dosa. Tuhan kiranya menguatkan dia di dalam iman, agar dia selalu menang dalam menghadapi percobaan. Berilah ketetapan hati kepadanya di dalam mengabdikan diri dengan setia kepada Tuhan dan gereja, sehingga ia menjadi teladan yang baik kepada semua orang. Dengarkanlah doa kami demi Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Dipersilakan menghadap ke jemaat. Bapak, Ibu, dan saudara yang dikasihi Tuhan, kita telah menerima saudari atau anak kita Yohana Milawati ini melalui angkat sidi sebagai anggota penuh di gereja kita. Satu jiwa berharga di mata Tuhan. Oleh sebab itu, atas sukacita malaikat di surga beserta Tuhan, sukacita juga bagi kita, kami mengundang dengan hormat seluruh jemaat berdiri. Mari kita sambut saudari dan anak kita ini dengan sukacita, mengucapkan shalom 3 kali. Shalom, shalom, shalom. Ya, dipersilakan duduk, hanya jemaat saja. Silakan. Silakan duduk. Rimahita jongjong salu. Hatani debata nama dok songonon. Saluhut nado tarpatu pau marhite-hite ibana namar kubuyonau. Amin. Tai dehoma tapuji debata tai.
dak mamu di bagasan damai doh las ni roha. Pangasahon hamu magugo nasiat tuhatai di perngulum muna jalo hamu pasu-pasuna. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani de bata ama. Dohot rasauran itu di purbadia ma nama ngaramuti hamu siat tikion sugut sahat rudi saleleng nilelengna. Amin. Shalom, horas madita saluda.